Нӕ республикӕйы районты дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадат цӕрджытӕй 18 азы фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уый тыххӕй рагагъоммӕ хъӕуы хи терапевтмӕ ныффыссын. Прививкӕ кӕнынц Рахизфарсы районы дӕр. Ам сӕрмагонд пункттӕ гом сты сӕйраг рынчындоны ӕмӕ хъӕуты амбулаториты. Абон йе нӕниздзинад чи фӕфидар кодта, уыдонимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Исты дӕ хъыгдары ӕртӕккӕ? Ницы. Мӕнӕй дӕр раппар. Хъуысаты Альберт кусы шофырӕй ӕхсӕнадон транспорты. Ӕрвылбон цы адӕмы хсӕн вӕййы, уыдоны нымӕц сӕдӕйы сӕрты дӕр ахизы. Уыимӕ ма алы фӕлтӕры адӕм, скъоладзаутӕ, студенттӕ, пенсионертӕ. Ӕнӕмӕнг уый адӕймагӕй домы уӕлдай лӕмбынӕг цӕстынгас куыстмӕ дӕр, адӕммӕ дӕр. Хъӕуы бахъахъхъӕнын куыд хи ӕнӕниздзинад, афтӕ ӕхсӕнадон транспорты пайдагӕнджыты дӕр. Уый ӕмбаргӕйӕ 3 къуырийы размӕ ацыди вакцинацийы фыццаг къӕпхӕн. Абон ӕрбацыд йӕ дыккаг хай скӕнынмӕ. Ӕнӕхъӕн дуне дӕр ӕртӕккӕ уыцы низӕй рынчын кӕнынц ӕмӕ уыцы вакцинӕ уый тыххӕй скодтой ӕмӕ адӕмӕн баххуыс кӕной, зӕгъгӕ. Уавӕр ӕвзӕр у ӕртӕккӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр, уӕртӕ телевизор дӕр алы бон ой дзурынц, ом уыйас рынчын, ом уыйас рынчын, зӕгъгӕ ӕмӕ нӕ зоныс, ӕркуыдди фыццаг хатт дӕр скодтон, ӕддӕр ӕй нӕ бамбӕрстон, хер дӕр, херӕй дӕр афтӕ куы уад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ фӕнд у, кӕд мӕм исчи байхъуса, уӕд алчидӕр скӕнӕнт уыцы вакцинӕйы укол. Ам та лӕвар ӕрбацыдтӕ 5 минуты дӕ рӕстӕгӕй фесаф ӕмӕ скӕ уыцы вакцинӕ. Абон дӕргъы Беслӕны вакцинӕйы дыккаг хай скодтой 57 адӕймагӕн. Ацы процедурӕ ацыд пенсиисӕг Сӕлойты Иринӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй вакцинацийӕн стыр нысаниуӕг ис цард бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Очень много. Тынг бирӕ адӕмы бахъыгдардта ацы тӕссаг низ. Бирӕтӕ дзы зынтӕй сдзӕбӕх сты. Арӕх ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр рынчын кодтой. Мӕ хо коронавирусимӕ рынчындонмӕ дӕр ма бахауд. Хъыгагӕн, ацы низӕй мӕ зонгӕтӕй бирӕтӕ амардысты. Раст зӕгъгӕй мӕ нӕ фӕнды коронавирусы низ мӕхиуыл бавзарын, ӕмӕ уый тыххӕй скодтон вакцинӕ. Ӕдӕппӕтӕй Рахизфарсы районмӕ ӕрбаластой ГАМ-ковид-ВАК-ы 1300 комплекты. Сӕ фыццаг компоненттӕ иууылдӕр конд ӕрцыдысты, дыккагӕй ма 270 иуӕджы баззад. В районе вакцинация началась. Рахизфарсы районы вакцинаци райдыдта 2021 азы 27 январы. Ныридӕгӕн нӕм цы комплекттӕ уыди, уыдоны фыццаг хӕйттӕ иууылдӕр скодтам. Адӕм нӕм цӕуынц, сӕхи фыссынц. Ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ГАМ-ковид-ВАК ног партимӕ. Ӕмӕ сын ӕй радыгай скӕндзыстӕм. Иннӕ цӕрджытӕм дӕр сидӕм, цӕмӕй се нӕниздзинад фӕфидар кӕной, ацӕуой вакцинаци. Кӕд истӕуыл дызӕрдыг кӕнут, уӕд бацӕут уӕ цӕрӕн бынатмӕ гӕсгӕ цы терапевтмӕ хаут, уымӕ. Уый бӕлвырд дзуапп ратдзӕн ӕппӕт фарстатӕн. Вакцинацийы алы къӕпхӕны дӕр ӕххӕстгонд цӕуы ӕмбӕлгӕ температурон фӕтк. Гам-ковид-вак хъуамӕ ӕвӕрд уа 2 градусы онг уазал кӕм у, ахӕм ран. Ӕппӕт уыцы домӕнтӕ медицинон кусджытӕ зонынц ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг, зӕгъӕм, электрон тых ахуыссыд, йе та ӕндӕр аххосӕгтӕ фӕзынд, уӕд вакцинӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ӕндӕр медицинон уагдонмӕ. Уый тыххӕй ис термоконтейнертӕ ӕмӕ уазалгӕнӕн элементтӕ. Уыдонӕй пайдагӕнгӕйӕ вакцинӕ нӕ фесӕфы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.